មុននឹងឆ្លើយបញ្ហាផ្សេងផ្សេងខ្ញុំគណៈអាត្មាមានចំណាប់អារម្មណ៍ខ្លះជុំវិញជីវិតរបស់យើងទាំងអស់គ្នាថាហេតុអ្វីបានជាពិភពលោកកាន់តែទំនើបភាពតានតឹងផ្លូវចិត្តរបស់មនុស្សយើងកាន់តែសម្បូរវាសមណាស់ទេថាកាលណាសម្ភារៈកាន់តែទំនើបគួរតែជួយឲ្យផ្លូវចិត្តរបស់សត្វលោកជាពិសេសគឺមនុស្សសត្វលោកយើងនឹងឯងបានធូរស្បើយជាងមុនមានភាពស្មោះត្រង់ល្អនឹងគ្នាជាងមុនក៏ប៉ុន្តែសេចក្តីពិតដែលយើងមើលទៅក្នុងសង្គមមនុស្សមិនថាប្រទេសណាប្រទេសណាទេភាពអាត្មានិយមកាន់តែច្រើនភាពមិនស្មោះត្រង់ក៏កាន់តែច្រើនកាន់តែសម្បូរការប្រព្រឹត្តមិនស្មោះត្រង់នឹងគ្នាកាន់តែច្រើនមិត្តភ័ក្តិនិងមិត្តភ័ក្តិរហូតដល់អ្នកដែលជាទីស្រឡាញ់ជាគូស្នេហាជាភរិយាស្វាមីហ្នឹងក៏រឹតតែសម្បូរជានិច្ចកាលខ្ញុំកណ្ដាអាត្មាជួបមនុស្សទាំងឡាយក្រោយពេលដែលនិយាយសួរសុខទុក្ខគ្នាហើយនិយាយដល់បញ្ហាជីវិតស្ទើរតែ80ទៅ90%គឺរាប់រៀបរាប់ពីទុក្ខលំបាកមិនមែនបានន័យថា10ទៅ20%ទៀតដែលមិនបានរៀបរាប់ប្រាប់នោះជីវិតគាត់នឹងវាពោពេញទៅដោយសេចក្តីសុខនោះទេគ្រាន់តែគាត់មិនបាននិយាយទៅប៉ុណ្ណោះហើយបញ្ហាដែលផ្ដោតសំខាន់យើងថាបញ្ហាជីវភាពគឺជាបញ្ហាលំបាកប៉ុន្តែ70ទៅ80%នៃបញ្ហាដែលខ្ញុំកណ្ដាអាត្មាទទួលបានគឺផ្លូវចិត្តនឹងតែម្ដងដូច្នេះផ្លូវចិត្តគឺជាបញ្ហាធំបំផុតសម្រាប់មនុស្សយើងចឹងហើយបានជានៅក្នុងសត្វដតីមិនបានយកពាក្យថាមនុស្សនឹងមកដាក់ឈ្មោះឲ្យដូចមនុស្សយើងនឹងទេធាតុពិតយើងក៏សត្វដែរកាលណាយើងនិយាយថាសត្វលោកឬក៏ជីវិតសត្វលោកនឹងគឺរួមទាំងសត្វដេរិឆានមនុស្សទេវតាអីទាំងអស់នឹងហើយប៉ុន្តែសត្វក្រៅពីនឹងឈ្មោះខុសពីយើងយើងក៏ឈ្មោះមិនដូចគេក៏ប៉ុន្តែមនុស្សនេះមានអត្តន័យពិសេសត្រង់ថាយកពាក្យយកមកដាក់នឹងគឺយកពាក្យថាមនុស្សដែលមនុស្សនោះគឺជាភាសាបាលីមកពីម្នាក់ម្នាក់យើងសរសេរម៉ូណូហ្នឹងម៉ូហើយនឹងណូដូចជនជាតិម៉ូនអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែបាលីគឺម្នាក់ពាក្យដើមคล้ายទៅជាមโนមនังមនះស័កអីទៀតអញ្ចឹងក៏ចេះតែคล้ายទៅក៏នៅសັບដើមហ្នឹងគឺម្នាក់ម៉ូណូម៉ូណូហ្នឹងប្រែមកថាចិត្តប្រែថាការគិតប្រែថាការបងអោននឹងប្រែថាដឹងម្នាក់ហើយថែមនឹងឧស្សបច្ច័យមកឧបិញទូហើយនឹងសជើងសប៉ុន្តែផ្លាស់ឧបិញទូមកជាស្រអុដាក់ក្រមនោមកទៅជាមនុស្សមនុស្សប៉ុន្តែមិនមែនពាក្យដើមពាក្យមនុស្សចឹងតែមកទេវាមកពាក្យពីរផ្សំគ្នាមកពីម្នាក់ហើយនឹងឧស្សៈលោកចងវកហៈថាមនសៈឧស្សនតាភាវៈសត្វណាដែលមានចិត្តខ្ពស់សត្វនោះហៅថាមនុស្សនឹងនិយាយទូទៅចង់សំដៅថាអង់គ្លេសហៅថា thinking mind thinking mind មានន័យថាមានចិត្តចេះគិតចេះពិចារណាហៅថាមនុស្ស
ឆ្លងកាត់ការគិតការពិចារណានឹងឯងបានជាសុខទុក្ខនឹងវាមកតាមផ្លូវចិត្តនឹងដោយច្រើនខុសពីសន្តិឆានណាសន្តិឆានវាចេះត្រេកអរវាចេះភ័យវាចេះអីដែរក៏ប៉ុន្តែឲ្យតែវាបានអាហារបរិភោគយូយូវាបានត្រេកត្រអាលនឹងកាមគុណអីម្ដងប៉ុណ្ណឹងវាគ្រប់គ្រាន់ហើយសត្វនោះប៉ុន្មើមនុស្សយើងវិញមិនប៉ុណ្ណឹងឯងយើងចិញ្ចឹមសត្វដូចយើងមិនដែលបានសួរសុខទុក្ខអីទេចិញ្ចឹមជ្រូកចិញ្ចឹមគោចិញ្ចឹមមាន់អីខ្លាចទៅវាអត់អាហារខ្លាចទៅវាស៊ីមិនបានវាឈឺអីប៉ុណ្ណឹងឯងមិនដែលទៅគិតថាវាបាក់ចិត្តរឿងអីបានខ្វល់ដល់ប៉ុណ្ណឹងទេហ្នឹងឯងអញ្ចឹងយើងមើលសត្វវាអត់ចេះប្រែប្រួលទេធម្មជាតិរបស់វាប៉ុណ្ណាវានៅប៉ុណ្ណឹងពីព្រោះវាអត់មាន thinking mind អត់មានអាចិត្តដែលគិតពិចារណាហ្នឹងជាធម្មសញ្ញាហ្នឹងវាអត់មានទេមានធម្មតាអញ្ចឹងវានៅរស់តាមបែបធម្មជាតិរបស់វាប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណឹងប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណឹងនៅតែប៉ុណ្ណឹងសត្វវានៅតែប៉ុណ្ណឹងចលែនស៊ីដីនៅតែស៊ីដីវាមិនដែលទៅស៊ីនំប៉័ងអីវាវានៅតែប៉ុណ្ណឹងវាអត់ឆេងទេក៏ប៉ុន្តែមនុស្សមាន up and down តាមសម័យកាលហ្នឹងដោយសារអីដោយសារការអភិវឌ្ឍផ្លូវចិត្តហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែការរីកចម្រើនផ្លូវចិត្តវាមានពីរបើកាលណារីកចម្រើនផ្លូវចិត្តដោយអំណាចកិលេសឧបធម្មសត្វលោកយើងវាវិលទៅរកសេចក្តីទុក្ខហ្នឹងច្រើនព្រោះបើថាមើលទៅវាហឹកហាក់វាអស់ចាចឹងមែនក៏ប៉ុន្តែបើវាអភិវឌ្ឍតាមអំណាចកិលេសសត្វលោកហ្នឹងធ្វើឲ្យមនុស្សនឹងប្រឈមនឹងគ្រោះថ្នាក់ខ្លាំងអភិវឌ្ឍជឿនលឿនឧទាហរណ៍ដូចផ្នែកសពាវុធរហូតដល់ទៅអាវុធគីមីរហូតដល់ទៅអាវុធបរមាណូឃើញនេះអភិវឌ្ឍមែនក៏ប៉ុន្តែអភិវឌ្ឍផ្នែកចិត្តគំនិតដែលមានកិលេសនឹងជាបច្ច័យជាគ្រឿងទ្រទ្រង់អញ្ចឹងក៏វានាំសេចក្តីគ្រោះថ្នាក់ទៅដល់សត្វលោកនឹងយ៉ាងដែរយើងអ្នកក្រយើងព្រួយរឿងអត់អីទៅពេតអត់អីអញ្ចឹងត្រាំទីនៅតែប្រដេកពូទីនកូរ៉េខាងជើងគាត់មានទៅព្រួយអីពីរឿងអត់បាយច្រកឆ្នាំគាត់ព្រួយខ្លាចចាញ់គេលើពិភពលោកព្រួយរបស់គាត់ធំធំហ่ะគាត់ដេកមលក់ទេក៏ប៉ុន្តែបើសម័យណាសត្វលោកអភិវឌ្ឍផ្លូវចិត្តដែរក៏ប៉ុន្តែផ្នែកបញ្ញាការឃើញច្បាស់នៅការកើតឡើងនៃជីវិតនេះតាមសេចក្តីពិតវានាំឲ្យសត្វលោកនឹងចម្រើនដោយគុណធម៌សម័យណាដែលសត្វលោកជាពិសេសមនុស្សនឹងចម្រើនដោយគុណធម៌វាមានសុខសន្តិភាពនៅក្នុងមនុស្សនឹងសព្វថ្ងៃឃើញគេប្រកាសពីសន្តិភាពក៏ប៉ុន្តែអ្នកដឹកនាំសន្តិភាពភាគច្រើនអត់មានសន្តិភាពផ្លូវចិត្តសោះមេគារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបង្កើតសន្តិភាពនៅក្នុងចិត្តមនុស្សម្នាក់ម្នាក់ទើបមនុស្សនោះអាចផ្ដល់សន្តិភាពដល់អ្នកដទៃបានយើងអាចពិសោធន៍បានថាមនុស្សម្នាក់ដែលចង់ទៅសម្របសម្រួលគេប្រសិនបើជាមនុស្សឆេវឆាវទៅសម្របសម្រួលគេដែលមានវិវាទបានទេបានតែដូចរឿងអីលោកញោមអើយត្រូវគ្នាទៅញោមអើយត្រូវគ្នាទៅដល់គេគប់មកត្រូវក្បាលលោករឿងគេនិយាយលេងណាមើលញោមឯងកាន់បាតអាត្មាមកតួមាននឹងម្ដងមកឃើញទេបើយើងអត់មានសន្តិភាពផ្លូវចិត្តហើយយើងគិតថាយើងចង់ទៅរកសន្តិភាពដល់អ្នកដទៃទៅរួចទេថាទៅមិនរួចទេវានឹងទៅបង្កើតរឿងថ្មីមួយទៀតចឹងមេគីរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមុននឹងអ្នកអាចផ្ដល់សន្តិភាពដល់អ្នកដទៃបានអ្នកចាំបាច់ណាស់ស្គាល់ថាតើសន្តិភាពគឺជាអ្វីហើយវាកើតនៅឯណាសន្តិភាពយើងមិនអាចស្វែងរកបានទេក៏ប៉ុន្តែវាកើតចេញអំពីចិត្តរបស់យើងម្នាក់ម្នាក់សុភមង្គលក៏ដូចគ្នាយើងមិនអាចស្វែងរកសន្តិភាពឯណាបានឡើយយើងមិនអាចស្វែងរកសុភមង្គលនៅទីណាមួយបានឡើយក៏ប៉ុន្តែសុភមង្គលវាកើតចេញពីចិត្តដែលគិតត្រូវនេះឯងហ្នឹងហើយវាកើតចេញ
ពីចិត្តនេះឯងដូច្នេះហើយទើបចុងក្រោយនៃការបញ្ចប់បញ្ហាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទោះបីជាព្រះអង្គសម្ដែងអំពីសិលក្នុងការសង្រួមកាយសង្រួមវាចាការធ្វើសេចក្តីល្អផ្សេងផ្សេងក៏ប៉ុន្តែព្រះអង្គថាអានឹងអត់ចប់បញ្ហាទេពីព្រោះបញ្ហាវាផលិតដោយចិត្តរបស់យើងអញ្ចឹងដើម្បីចប់បញ្ហាទាំងឡាយគឺត្រូវបញ្ចប់បញ្ហាផ្លូវចិត្តរបស់យើងសច្ចតបរិយោតេបណ្ណំសម្អាតចិត្តចេញចាកភាពសៅហ្មងនឹងអញ្ចឹងទៀងមកប្រធានបទខាងដើមបន្តិចថាហេតុអីបានជាយើងមានសម្ភារៈច្រើនហើយនៅតែអត់សុខឥឡូវអ្នកទាំងអស់គ្នាគិតមើលយើង30 40ឆ្នាំយើងមុនយើងអត់តន់មានទូរស័ព្ទទំនើបចឹងមើលមុខគ្នាឃើញចឹងហ្នឹងមែនទេអត់ទេតែយើងនៅរស់បានតាមមួយបែបចឹងទៅអត់តន់ដែលមានទូរស័ព្ទនិយាយគ្នាបានសំបីតែវត្ថុហ្នឹងកម្រមានណាកាលពី30ឆ្នាំមុន30ឆ្នាំជាងមុនតាមខ្ញុំកណាត្មាចាំបានមកភូមិមានវត្ថុតែមួយទេហើយអ្នកណាមានវត្ថុហ្នឹងគឺថាអស់ចាមែនតែនក្រោយមកទៀតមកផ្ទះមានទូរទស្សន៍សខ្មៅមួយថាវាអស់ចាមែនតែនហើយអាត្មានេះគឺជាអ្នកលះមលាមទៅសុំមើលគេមកឲ្យមើលអត់មានលុយ100ឲ្យគេហ្នឹងគឺគេមកឲ្យមើលទៅជាហូមតាមកម្មចារាគេហែកអញ្ចឹងមើលគេឃើញគេដេញអីទៀតអញ្ចឹងហ្នឹងហើយហើយក៏គិតថាអូបើមានតែទូរទស្សន៍សខ្មៅនឹងមួយគេមិនដឹងថាជីវិតអស់ចាកាឡាហូមគង់ប៉ប៉ណ្ណាទេប៉ុន្តែឥឡូវសខ្មៅយើងចេះមើលហ៎ណូអា color ធម្មតាព្រិចព្រិចព្រិចព្រិចយើងសុកចិត្តនៅមើលទៀតណូណូតលតា L D ឬក៏ស្អីនោះច្បាស់ច្បាស់ទូរស័ព្ទហ្នឹងក៏ដល់តែទំនើបប៉ុន្តែសួរថាអោះបញ្ហាអត់ឬក៏កាន់តែបង្កើតបញ្ហាដំណើរនេះខ្ញុំកណាត្មាមិនមែនថាមិនឲ្យយើងប្រើទេបើជាតម្រូវការក៏ប៉ុន្តែឲ្យយើងឃើញថាការប្រើប្រាស់របស់ទាំងអស់នោះបើយើងប្រើនៅក្នុងភាពចាំបាច់នៅក្នុងតម្រូវការវាអត់ជាបញ្ហាអីទេក៏ប៉ុន្តែបើយើងស្វែងរកវាដើម្បីបានសុភមង្គលពីព្រោះការត្រេកអរនិងការប្រើប្រាស់របស់នោះពិតជាយល់ខុសហើយពិភពលោកនេះមិនអាចបញ្ចប់បានឡើយបញ្ហានៅក្នុងជីវិតរបស់យើងពិតជាមិនអស់ឡើយដោយសារការស្វែងរករបស់ខាងក្រៅពីព្រោះអីពីព្រោះចិត្តដោយអត្ថាវិចិត្រណាដោយអត្ថាវិចិត្រវានឹងគិតឲ្យឃើញជារបស់ថ្មីថ្មីថ្មីថ្មីថ្មីថ្មីថ្មី endless គឺវាមិននឹងមិនមានទីបញ្ចប់ឡើយពីព្រោះគំនិតរបស់មនុស្សនឹងបង្កើតឆ្នៃបង្កើតឆ្នៃបង្កើតឆ្នៃវានឹងមិនបញ្ចប់ឡើយកាលណាយើង connect ជាមួយនឹងពិភពលោកខាងក្រៅដើម្បីរកសុភមង្គលច្រើនពេកយើងនឹងបំភ្លេចខ្លួនឯងចោលមាគ៌ារបស់ពុទ្ធព្រះអង្គអត់ឲ្យបោះខ្លួនឯងចោលទេយើងហល់ថ្ងៃយើងបោះខ្លួនឯងចោលច្រើនណាស់នៅពេលដែលយើងស្វែងរកសេចក្តីសប្បាយខាងក្រៅដោយការយល់ច្រឡំថាធ្វើឲ្យជីវិតរបស់យើងបានធូរស្បើយនោះគឺជាការយល់ច្រឡំធំណាស់ព្រោះយើងបានបោះខ្លួនឯងចោលនៅក្នុងកម្ដៅទុកខ្លួនយើងចោលនៅក្នុងកម្ដៅអីគេកម្ដៅលោភៈទោសៈមោហៈកម្ដៅកិលេសយើងថាហូឥឡូវទៅខនសឺតទៅសប្បាយសប្បាយទៅនឹងមានម៉ាស៊ីនត្រជាក់អីទេកាយនៅក្នុងម៉ាស៊ីនត្រជាក់ក៏ប៉ុន្តែអ្នកកំពុងតែនៅក្នុងកម្ដៅរាគៈឃើញនៅក្នុងកម្ដៅរាគៈដែលកំពុងប្រភ្លិតប្រភ្លើនហ្នឹងកាយអ្នកនៅក្នុងម៉ាស៊ីនត្រជាក់មែនក៏ប៉ុន្តែចិត្តរបស់អ្នកគឺនៅក្នុងកម្ដៅកម្ដៅរាគៈកំពុងតែដុតអ្នកឲ្យជ្រួលច្រាលដេកផ្ទះមិនសុខគេណាយើងច្រើនឃើញទោសទោសៈឃើញទោសទោសៈថាទោសៈហ្នឹងមានកម្ដៅកាលណាខឹងមានកម្ដៅតែយើងមិនដែលដឹងថាអាលងងហ្នឹងក្ដៅដែរមោហៈហ្នឹងណាអត់ដែលឃើញថារាគៈភ្លើតភ្លើនជាប់ជាពាក់ហ្នឹងជាកម្ដៅដែរយើងអត់សូវដែរឃើញសូម្បីតែធម្មកថាទេសនាឬក៏អ្នកវិភាកអីអីហ្នឹងយើងនិយាយពាក្យថាច
chất năng về cái đau chất năng về mua mau miên cũng đau là nó cứ dân sầm đau tai từ lỡ tô xạ mùi đây tai cầm bông ta chọp chùm bẹt tre ta năng say mới dân ọt khơi thả năng cái đau ghê ta mất cái đau khăn nè cái đau rồi hốt đó dân định theo ọt bàn dân dân mèo đó mới được thả sọt sạp không có tốt dân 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 nọ bán ở trong ở việc fresh tu bạc cho bộ vậy tới phố không tốt bộ cái đau đây dân đây ta về Arsenal nấu cho môi phổ quân về Arsenal về thấu tàu Kara ok về thấu tàu Rosary rồi Rosary na khang cao tiền nó tham học ấy thà riêng kẹt nó về đốt đốt dân ở cái đau đai miên phổ quân miên côn hay dân sơn đọc phần năng ở bán thấu tàu Rosary khang cao tiền khơi nhẹ nó không cầm đau ở bên nhẹ mình khơi ta luôn nhẹ nó không cầm đau tới nhẹ đo luôn nhẹ mình rui tiền năng tê cái đau khăn mô hạ vùng về và có để đòi tịch hệ cái đau ấy đào đài đột dương ở stu tuần này stu tuần nọ từ rồi cả lãnh khang và cai giang đấy giang đó dương mình mới chia bộ cô từ chuyện từ chùm tế đòi xa từ dương đã chùm nưa từ lơ rồi bỏ xây xây đòi ông này phep lồng ngón mình đắng hạt phò này chỉ vết chết từ chưa đường này chưa đường được đẹp đấy không nên nít vợ ông ta thà mình đều bị khổ tiền lại bộ cô đang mình khơi sẽ cái đây vết này thom mà chết sẽ cái đây vết này rùa bắt thua nương niệm bắt thua này tê nếu bé đàn miền thầy rồng men lốt tụ bọc mình đang thắp bọc ấy tê điệp đôi chia bọc cô nó không bẩn tụ một ngật mùi nếu bé lưu sầm linh đung cả đang bọc cát chia lốt tụ bọc chèn phong bọc sò so phong bọc say phong đang này pru mình ban cầm nọt tự đào tha nâng từ từ nà bé thầy rốt tụ chọn này chọn nô khi này khi mà nô thầy cái thằng mà nô thầy chọn nô thầy chọn pru lồ ngôn chia bài trái rùa mình ban sắc xa ở khơi nơi hạt phật này chỉ vật này tam sẽ cái đấy vật đâm bay ở ba nhà hai bàn sạ sàn khá mía kia đọc ra bấm phật vân mờ rô khuôn ảnh vinh chiều nẹt từng lại khẩn nách chỉ mùi khuôn ảnh vinh phơ tầm nẹt tầm đồn xa lăng vinh chỉ mùi khuôn nẹt mơ tầm rơi ca rồi bỏ nẹt công trình bị khuôn ảnh chẳng hài về cứ mở rộng luôn ảnh bên đôi bà sa ma sa mput bà ông ta thả ạch ta nâng chê bà dân chê nhẹ rạc hay dạ năng sô rạc khệ tăng tân nạ mạnh nhạ ta răng dạ măng bà đại chê kê dạ bàn đi tàu bà bục cùl mình thả nâng nà gọi đói đăng thả luôn ảnh chê ti sở lanh rộng bọc luôn ảnh ạch ta nâng chê bà dân chê nhẹ nâng đắng ạch ta nắng chế nó bá nó khuôn nó bệ dàng chế tí sở lãnh hỏi rạc hay dạ năng số rạc cái tăng rạc hay dạ năng mình là trâu đã xa khuôn nó số rạc cái tăng ô chì ca đã xa đó là ô bóng phật ôi là ô mình trâm đã xa đi ôi tư chế số rạc cái tăng ôi tư chì ca đã xa đó là ô nên à tân nạ mà nhạc ta răng dìa mạng nó không bằng nào vây tầng lại bầy nóng miền vây khmên vây cảnh đá vây chá nóng cung rùm luôn cũng ôi vây tầng bầy nóng việc khá nó rẻ xá vì dân phát lên thì mùa đọc bọc hàng cà rào bạch tớ hơi phát luôn ai cho nó không nóng cũng đau rìa kia tổ xã mô hạ này chân sự đại bác đám bọc trong cả ná mà bình đẳng hãy chia sẻ phong thằng này mà riêng dư mình tịch vào hãy lưu vâng mà rô xâm nù rồi bỏ nè sẽ đạp dưỡng cho chồng tì mùi nế cứ li mà xem cái na thoại cùng với sọc cục chân tứ xôm xùa thả xem cái na bàn sấp ông sầm đài bật thô hái cọ bàn yul bàn cron bà đài sama tiền sấl cứ xem cái na bàn chỉnh chậm sạt cố ta xem cái na nâng cua chỉnh chậm đài tế tiền chỉnh chậm đầm bài ấy bây giờ đây bà cố có lúc chỉnh chậm đấy cố tại lúc mình chỉnh chậm thử bàn sạt tề chỉnh châm vô thực đó châm vô thực đó vì xa khá ấy xung bố trọp nó cứ rồi xa chỉnh châm cố nó vô thực đó luôn chẳng ca vô thực đó nó về mình đó thật nạ xa lạp tì
đó là về miền tự đó chả nó có rụt do tự đó màu thuở chi vật cầm lụa đồn châm gì vật chân tử ắt chỉ to khẩu ấy tế bây giờ thì châm nông lệ cân nặng nặng tại bên châm sầm lạp châm ấy là nặng về chỉ đường nông nông sạch tạ bên này chi hình côn pừ pi cô rê xong ở thamai nó bình dồi pi ất thì ba tịch thuộc buôn đòi anh được kro thay môn này cứ bình dồi hỏi pi ất thì ba tịch thuộc buôn ất thì ba nó cứ tha thua đại thừa ao sầm rạch thì mỗi miền chăn tệ cho nô chừng tổ nên là ai sẽ xây toàn đặc nông nắng sẽ xây phóng ơi nè sẽ đạp bàn khơi biển không chẳng tệ nâng cứ willing bom nong rồi có purpose rồi có goal đau để dân prathna ơi miền goal đau để dân chong tự đó chong ơi sầm rạch ấy mùi chẳng tệ dân hỏi ô miền chẳng tệ nè cứ tham miền bom nong mốt mòm nơi khăn nông rương ấy mùi để dân thờ nâng cục rương từng ót mình men tề rương cột sò lấy à cột sò nó có ăn miên chăn tiện năng đài có phần tái ất thì ba tịch thố này dây tề rương phần này là ò chẳng càng nghe ấy cả đói tụ bây chuyện nghe sưu mình lùm ba không ca thớ có phần tái và sân ba ớt sần lạnh mình bình chật và có chết phơ mình ban là ỏi đôi mà thọp cu cụm nù mơ tao đôi sưu cái đài có bần tay đôi ọt chóng á thôi ạ bàn lọ chừng bàn ca sạc xa riêng sâu đấy sử dụng đấy kia ở nghe bà khom con chào ở riêng nô ở riêng nô tam ở bụng mặt đài bong khom ấy cứ cái ao cồn nó chưa được ấy được luôn anh sẵn lành để chọn bàn chẳng á nắng chăn tẹt hãy đã cổ đào nó lựa chăn tẹt nắng sầm lần mới cổ đào đòi bình chật lựa ấy cả đòi ca phải để bạt thua ca thơ của so lại sọp group rồi cổ cái căng như anh này mùi tiếp ấy cứ vị đi dạ vị đi dạ vị đi dạ sự cái đấy phía dìm cứ start mình đã kết đến này. Take your idea into action lại năng not just an idea cứ mình trầm tay cầm đất dụng bò lấy and what thơ bà sân được nhầm khỏi là chong chè chong cho bà sân ba chong chè chong cho bà sân ba nó biết mình ai xem lại bạn này chẳng vào take into action thơ tầm mong thơ nước đòi cao chi diêm tiếp mình thơ lại lõi bạn hạ tham vi gì vậy phần tay về mình ai chụp chi bạn từng sống đòi cao chi diêm thơ tế bờ sân bờ khoa ít thì bạn được thua tỷ bảy nó cứ chặt tạ chặt dương nó phần không đây thà ca vô chặt tục đạn chặt chọn tiền toát mơ trút bị nứt mơ thà hạt ấy ban càng nghe nâng mình chụp chế pro mùa hạt ấy hai bờ chụp chế còn đăng thà dương là off này ấy ban một đó bần nằng vô chỉ bọt vì sao tiệt nâng miền nè sơ sê áo ấy nữa và sa thử học quân hai tị bốn vi mang xà vi mang xà nó cứ tua bản nhà cà chlạt viêng vầy miền bản nhà bộ nâng chùm nè đăng miền skill cho bà loa nâng bán cái càng nghe nâng vi chục chạy bàn phải bắt thả bịa mũi bỏ ông thả vi đi dây nè tục cầm mạch chế tệ chlòng cạt sức đầy tục bán đòi cạp chì dìm bán không đầy xe bình đăng tích tiết chì dìm nó chì dìm bỏ à nà kia nó bạn dùng vô mà apply ban riêng tu tập cái đó, ôi tập chiêm giếm quân tại ban sầm rạch, có phần tập chiêm giếm năng tro ôm đói chăn tét đói chật tạ vì mang xa năng phong, chẳng hay ban dùng khơi thằng để clap chiêm giếm đấy, ta ở sầm rạch đã sai với khỏe, ở địa bàn ta thua năng ai,
Anh chàng ní chìa bùa bích, chìa bùa nông ở chục chây bích. Bà bút mình chè oi bùa ở bàn xùm rách đói khóa hết rồi bảo viên nó tế. Nên chàng bàn ngày mấy nhìn nè nà tế nhận nhóm cặp nhà oi kì oi bùa chà nằm thầm mây. Thầm ngày tì mùi bút thang ị xoa sọ. Ấy nà ấy sau mấy ban chân cho Rossi miền ban đã rụp lôi cãi. Thế thì mai ta bảo ôi khuôn ai như ta về làm sao ấy vừa dắp tà rừng vô cho mua bộ bột vô tù tù liếp á. Ấy xoa sổ nâng cứ ịp tại bại sao xoa nâng xoa khá tao hay nâng sổ nâng sổ bà đệ bàn nào cứ ca cả... này dây xùm đau từ đó thua đại bà xong đại bạc đại bạc đòi bộ bấy nâng hà thật sạc bà đệ bàn nào xoa khá tao này dây bị thua đại bộ bóng trả đòi bộ bấy đòi bà nhà nhiên bột thố cứ nẹ trả đắng ịp xoa sổ ịp tại bại sao phê cơ viên nâng cứ xùm đau đòi nẹ trả đắng dù bịa đầu miên tầm lay nhưng mà đã chọp chỉ mỗi pô lăng cầm bốc bọc luôn ai nâng vì được sầm ram chứ nghe do tôi bật lại bịa của Phật chẳng tới thôi ơi cái vô cho lòng thở Phật sa sơn này chăng nó nên người tôi vô là mộ vô tôi bạt mi ơi sao mong ở chẳng của pô luôn ai chơi nhà rục ở đây tê và đa ấy luôn ai cũng đã put thang ara hang swa hai pi khang đám đừng sợ ấy vẫn là tự do bịa và bột do tự đạn năng mà bố bà sân chưa bị ọt ban sầm rạch tế bố bốt ọt vừa đấy chẳng bàn dương vô tả rương muối bỏ nẹ nà năng tam bố bốt hay dương bố bốt đấy thế họ đưa rương là dụ bà tình nẹ của ma ấy chẳng vô tự uột năng hay tự sỏi tự pinh tật đầy tự hay dương apply krup giang ọt ban này vì vậy lẽ cần nặng vì sao cả nó dễ trong một suy ruột và tận nặng của ma và này dễ nó khai của Phật á khai bảy là hòn á hay khai bảy sáu mươi sáu Phật của bảy sáu mươi sáu Phật bảo vệ hiền một suy năng hay cho dương bảy hay giang tiếp vào ông mơ thay chỉ vượt ba ruột và tận nặng của ma nó còn miền bon chui đài phần là bảo hạt đây mình cua bán của Phật ở từ chui đấy hạt về trâu ở chui bàn ta hỏi ưu thế họ đôi chia bồ tề đây cho của ma nơi thằng ngày để thuê tiền chlong xả lá thuê cam thì chlong và sát ấy có kral cầm ral ôi bọn muốn chuẩn và thằng này không chặt buộc cọ miên cồn ba bậc cam bỏ cọ thở ăn miên cồn tham bao bọn thì muốn chấn xong ấy nhầm nước miên bột bọn đăng từ đó bà đệ cặp bạn cứ cà tre đi nông chặt bò bà đi chơi cơm ăn nó bỏ ọt muôn tròn men bỏ ăn thắng bỏ ăn tòm ấy mình ấy rương xê nha cái lạnh khác bỏ ăn tròn bỏ ăn đăng bàn bỏ ăn thở hơi dương vô vô tùng vô ở đây cay vì ca bỏ bỏ put vô một thở hết chia tha sạ sệt đấy bỏ ăn thở tam đôi pe tục chia ba mà nước mơ tam rộp ta men chia đặt thằng đôi khnien chẳng từng ở nè ở thế chẳng ban nó không ca được dây cả đôi ấy cả đôi bỏ put ơi ở đăng bịa bật miên bị giỏi bọc gọc đã chật mệt tám mến có phần tay này anh trâu mơ mơ cá bê bê lìa thấy nó mơ mà nút đại này anh trâu như vậy mà anh trên như vậy thì bịa bật cả đói phần khó mà nước như vậy ọt bị giỏi chứ mà ọt chọn đó ọt chọn hay bọn có mình ọt bùa thở ơ ọt này miên miên côn cho và thằng này dàng nào ọt bàn xâm rạch ọt miên côn cho có bọn ọt hả phụ đăng thần đăng mình ai hạch bàn cồn bàn rồi ấy bà bà cam ca bị chết mốn nổ lịch xâm pơ hay tông cả mối tình đầu lơ có nó tự si buông sạch nó nâng ọ buông sạch á vì miên cồn không nâng á tụ đột buông đột ấy bê si chân tứ bà cam trở ọt cồn phụ xâm lập cồn sạch buông sạch nó chân bà hạt bình chân ôi bọn ôi bùa mày cả thế nhé hôm mấy cô bọn mình vô bùa đây ôi dụ bà tình của mà tôi sốt ở quạt miền cồn thắm thắm với ớt tê đôi khơi đo hạt dịch đầy slap đo rộp bò ở niên pê sà ca đã thị đa chừng bọn thắm bay khai tít niên đang slap à phụ niên miên bát và cam thấu slap chừng niên nó chui bàn thì chừng môn năng bay khai và put tâu phường riêng pi mò rà nó sợ tệ ôi niên nó pi cha rà nà rươi ôi miên sợ tệ phụ niên nó chết slap hời còn ôi niên nó vùng về nên đó ngày nên đang slap bọn từ mà
tớ mình tớ pro mình vô thua đánh ai dụ vật được cao thân là vật được cao tớ sâu đợi niệm năng ru hay ná và ông khơi hai thân niệm năng mai ru ban thì mình tớ bị vô thua thì ở niệm khơi cho bạn nó thua thế nhé dân vô ta cả lại ná đây vì sao mà chia sẻ bỏ dân vô mà thừa bạn cả lại và ông tớ bị vô mà nữa dân ắt bị vô nhưng tớ buộc bạn tớ phơi tớ bị thị đó của tôi dụ thưa ơi cái vô cho lòng thà bộ bột nâng dạp tờ bình giờ nâng phần nâng sân to tiết ní sweeties net net ta dân cua thơ bây giờ ná tớ riêng bẩm bát chất tô xạ mô hạ nâng mô hạ không chất là bọc luôn anh bàn tớ hai ưu tiên hoa ơi tích công si dâm bẩm bát si dâm dùl si dâm đằng si dâm ở cha cả na dân căn thì cha tùm dân căn thì đằng và put pro nè miên ở bạn thì sai cha là cha đời ấy đời ân tri pram miên sật thi về thì dạ sự tệ sama thị pà nhà thôi nâng chìm ra hơn pà nhà chi vi sát cứ pà nhà nâng tay mà đòn xong bây tập bịa lẹ cái dương trò bịa tiệt nè trâu lẹ chất khăn trâu lẹ lô phê à nâng dương tha bơm dốt lẹ mạch đôi mà lời của tiêu hò chẳng thà vì chỉ phlương à lô phê tô sạ mô hạ nâng á vì chỉ phlương chẳng phía dìm ở dùl phía dìm ở dùl bị thông mà chết bật bảo viết tha ở bị phương mềm ọt phía dìm ở đăng rất chìm ra hơn bà nhà rồi bao dân ở tôl nâng sập hiệu viện nâng tha ta vì chỉ phương mềm ọt chẳng tu nà ti bao dân cứ sắc xa bị sập hiệu viện nâng ở bất tha khơi thao việc chỉ phương mềm hay mạch phơi ấy thì ôi ta dùl bật vẫn là bây dân đăng mình bất lưu ta kỳ thả thả ô phương nâng cái đá cái dân ở đại sổ lắm ủ tì hò chẳng dân đâu ta chả lòm bạc chẳng cái tháng là bọn nó cứ đá thấy dân đã phá dân đâu thì chọn xạ chứ nếu tiền lìa chứ đôi côn khmer những khơi phơi chỉ kiêng có hòm khóm có trong tôi chập á tụi bây dân chập toàn nó chuông cá có tôi chập ở lìa đây lìa trường chứ nên mấy bà có trong chập đó phụ cọ toàn đăng thành đăng chỉ phơi chứ bây giờ có thùng làng có đăng có miền bọt vì sao tới lọp lìa lọp ấy dân đâu có đăng có trong chập thì đấy ta cái có bài riêng tha phơi giang ná đầm bay lẻ ca chập phơi nâng bàn chăm bạch răng lẻ ấy ôi ta đăng thật việc đau men chặt năng việc kia đời khuôn ảnh rứ ưu tì hò nó khôn nông nằm ưu tì hò thật khôn nông tực khôn mùm nó khôn nông tực khôn mùm nâng về miền thân nằm bố tới dương ọt đăng hay dương việc liên nó không một hộp ha đọc phần nát đang ngon này miên chiết kim mi mà giang đại tha ta hộp tới buồn đọc ngày tới slap à vì mình slap liếm này vì ban cho ad vì ban cho nhanh mà phê chẳng đẻ vì slap liếm này có phần tay dương vì ọt đăng cái chết ta oi tới dương chết ta hộp tới chết ta bò đi hộp tới tiếng mình đăng thả nắng với miên thành phố nó không nâng tề có phần tay cái loại pel đại dương sừng cây bình định á dương ọt hộp thế nè từ tây cái chè bò được hộp chẳng tới du chú tuần tới bậc cách ngọt từ hộp từ du tới bậc cách ngọt từ nó pel đại dương đăng cho bà chẳng á thà nó không nâng vía làm bồ nâng thừa tục mé nè làm bồ nâng vía thừa ở sạt lộ nâng cao tốc của về tình nia slap chẳng men nó pel nâng dương ai su nè đợt tây tới thà ta thừa mất đầm bay ở nhóm chốc chụp chụp chong bò được phục à ha nâng bàn miên sầm đua nâng tiền để ắt thế miên từ rồi vì thi na thứ mấy cùng mọi cây bọc khom khi mọi hộp ở từ chong mong ắt thế vì pro đằng bật chẳng càng nghe rồi bao giờ cứ chầm ra ăn cả đằng để hạt chầm ra ăn thôi nó cứ miên chầm ra ấy cứ chầm ra ăn cả đằng đằng ấy cứ đằng sập hiệu vậy nó tam sẽ cái đây bật ở đằng chế ba ta pan đằng ta
ឧទាហរណ៍ដូចយើងញៀនណាកិលេសកើតមកធ្វើឲ្យយើងញៀនលោភៈហ្នឹងវាមានគ្រឿងញៀនរបស់វាវាមានសោមនស្សនោះឧទាហរណ៍ទៅរាំមកខ្ញុំសប្បាយឃើញទេគ្រឿងញៀនរបស់វាអានិសងរបស់វាធ្វើឲ្យយើងសប្បាយទៅដើរលេងចូលបារចូលអីទៅសប្បាយអានិសងរបស់វាក៏ប៉ុន្តែវាបង្កប់នៅទុកទោសនៅក្នុងហ្នឹងទៅលេងលបែងអីចឹងដែរវាធ្វើឲ្យយើងញៀនធ្វើឲ្យយើងជាប់ងាយលះបានទេអឺឲ្យយើងជក់បារីវាធ្វើឲ្យយើងស្រួលខ្លួននៅពេលដែលយើងបើកយើងហឺតចូលទៅហ្នឹងអ្នកខ្លះទោះបីជាពេទ្យហាមិនក៏គាត់ងាយឈប់ដែរណាដូចញោមខ្លះគាត់ថារឿងអីលះបានរឿងពីរលះមិនបានគឺរឿងបារីមួយរឿងស្រីមួយគាត់ថាចឹងមកជីវិតនេះទល់ងាប់ប៉ុន្តែដល់ពេលគេឲ្យទៅពេទ្យញឹកញឹកពេទ្យជាថតបរិហាញនេះសួតអសោះអស់ហើយតែមិនឈប់ងាប់ឥឡូវប៉ុន្តែពីដំបូងអត់ទេណាដាច់ខាតពោះវិញ្ញាណនោះប៉ុន្តែលើតែគេនិយាយអត់ទេมันអាចឈប់បានទេក៏ប៉ុន្តែកាលណាដឹងកាន់តែច្បាស់ឡើងគ្រោះថ្នាក់កាន់តែច្បាស់ឡើងអំពីទុក្ខទោសនៃការជក់បារីហ្នឹងហើយថែមទៅគេថតមកឲ្យច្បាស់កលែតសួតហ្នឹងប្រសោះអស់ហើយដឹងអញ្ចឹងចាំបាច់គេបខំឲ្យឈប់ទៀតគេគ្រាន់តែប្រាប់ទេតែមិនឈប់ងាប់ពូសួតឡើងប្រសោះអស់ហើយឃើញទេអញ្ចឹងការដឹងច្បាស់នឹងល្អណាស់ល្អឆ្លៀតក្នុងឱកាសហ្នឹងក៏អាត្មាជម្រាបញាតិញោមយើងផងដែរថាឧស្សាហ៍ពិនិត្យសុខភាពកុំទុករហូតដល់ជ្រុលពេលណាអ្វីបើថាពិនិត្យទៅយើងឃើញទេប៉ុន្តែគាត់ថាយើងកុំតន់អាព្យាបាលក៏បានដែរហើយយើងរកដុកទ័រណាដែលយើងទុកចិត្តនៅពេលយើងដឹងសុខភាពយើងអីយើងលើសជាតិអីខ្វះជាតិអីលើសជាតិខ្លាញ់យើងទៅតមអីល្អ6ខែយ៉ាងយូរយើងទៅពិនិត្យម្ដងខ្លាញ់ក្នុងឈាមអីអីចឹងណាជាជាងពេលដល់ឈឺធ្ងន់បានយើងអស់រាប់ពាន់រាប់ម៉ឺនដុល្លារតែម្ដងហ្នឹងហើយកាលណាដឹងល្អស្អីក៏ដោយដឹងល្អអញ្ចឹងអាត្មាគ្មាន recommend ថាត្រូវទៅលះលះលោភៈទោសៈតែ recommend គឺចង់បញ្យលណែនាំថាព្យាយាមយល់ពីសភាពរបស់វានឹងឲ្យច្បាស់បន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងក្នុងជីវិតរបស់យើងហើយឲ្យឃើញថាវាជាទុក្ខទោសមែនកាលណាវាកើតឡើងវាបំផ្លាញសុខភាពផ្លូវចិត្តរបស់យើងមែនឲ្យឃើញច្បាស់អញ្ចឹងច្បាស់បន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងហេរិអតបៈនឹងវាកើតឡើងការខ្លាចរអាការរួញភាពខ្មាស់អៀនចំពោះអកុសលក្នុងចិត្តនឹងវាចេះតែកើតឡើងឲ្យតែយើងព្យាយាមដឹងវាថាវាមិនល្អឧទាហរណ៍ថាឥឡូវមើលចិត្តវាបាក់មើលយើងសង្កេតមើលតាពាក្យសម្ដីរបស់យើងចោះឧទាហរណ៍អាត្មាកើតនៅក្នុងតកូលអ្នកស្រែចម្ការនៅស្រុកជនបទទេពីក្មេងនិយាយពាក្យអសរោះច្រើនណាស់តាមអ្នកស្រុកអ្នកអីដូចស្មាតោដូចពាក្យអាចអីហ៎អីចឹងណាពាក្យអញ្ចឹងក៏និយាយច្រើននិយាយលេងណាពាក្យគេខ្មាស់ហ្នឹងក៏ច្រើនតែនិយាយលេងដែរប៉ុន្តែដល់ពេលយើងព្យាយាមមើលចូលចំណោមចំណុំគេមនុស្សអ្នកចេះដឹងអីអីគេមិនងាយនិយាយទេពាក្យអញ្ចឹងអញ្ចឹងហើយយើងសង្កេតទៅមើលពាក្យហ្នឹងគ្រាមកភាសាហ្នឹងលេះហ៊ាននិយាយអាហ្នឹងគ្រាន់តែពាក្យសម្ដីរបស់យើងខាងក្រៅភ្ញាក់អីកាលមុនភ្ញាក់សិតតែស្អីណាឆែបឆោបអីណាដល់យើងទៅទេពាក្យហ្នឹងមិនសមដល់យើងយល់ថាវាអត់សមអត់សមអត់សមហើយហៅគ្នាអីសតាអានេះអានោះអញងែងហងអីចឹងធ្លាប់ចឹងក៏ប៉ុន្តែដល់យូរយូរនិយាយឡើងចេញលើនិយាយសំបីតែហៅប្អូនអីហ្នឹងហៅមីហៅហែងហៅងែងហ្នឹងហៅឡើងកើតហ្មងមកពីអីយើងបានពិចារណាឃើញថាងពាក្យហ្នឹងវាមិនសមឃើញទេឲ្យតែឃើញថាវាអត់សមយើងមានពាក្យផ្សេងសម្រាប់និយាយគ្នាបានតាហ្នឹងហើយដល់យូរយូរវាអូតូម៉ាទិកលីយើងអត់ដែលព្យាយាមថាអូខ្ញុំទៅព្យាយាមលះអាពាកអាក្រក់នឹងចេញមិនបានបើយើងមិនតាន់ឃើញថាវាអាក្រក់ផងហ្នឹងហ៎បើយើងអត់តាន់ឃើញថាវាអាក្រក់ផងហ្នឹងទៅលះវាមិនបានអញ្ចឹងបានមានប្រសូតមួយប្រសូតមួយព្រះអង្គនិយាយអីវែងឆ្ងាយមានពេលខ្លះព្រះអង្គលើករឿងហ្នឹងថាមនីភិក្ខុទាំងឡាយមកបើអ្នកទាំងឡាយមិនអាចដឹងចិត្តអ្នកដតីបានទេលើកទុកសិនចុះ
nè tàng lái mà mới chất là bọc luôn anh vinh hình như nè đội thoại gì thì là bọt chẳng tha phổ phút miên phóng tiên ở dương mà mới chất luôn anh miên tất cả tam đan chấp chất luôn anh thế để dương ai rồi sắp hiện một cuộc nông chỉ vượt dương bàn dương tam chấp nè đợt tới chậm ở thế mà nước phẩm màn liên mà nước phẩm màn cao dương chậm mình oh môi nó môi môi nó môi môi nó môi bị chớn này mà nước khóc đấy cứ khóc đấy mỏ đấy bộ bạch pin mà nước đặt tay nó mà chỉ vứt dương nó có bộ mỏ đấy tại bởi chấp luôn ai mà nhẹ bàn cứ chỉ xong thì hiệp mũi đại nó đặt tay cầm rõ rột bàn cái nhé ông thà thà trẻ thà mỏ bởi dương lụm bạc mơ chặt nhẹ đặt tay mà mơ chặt luôn ai vậy vì muốn xem là chặt luôn ai nhưng bây giờ nọc mơ bán gì chơi thật không mơ kê nó ảnh đi bên chứ ảnh đi bên cho nó bên chứ mà nó dương phê chán cực thắng xem là giờ nọc mơ luôn ai nữa và ông tha luôn ai nâng hào ơi đá lùm bạc dục chứ nè chỉ tìm bằng phật vẫn vợ ông ơi mơ cực miên cực lực miên cực lực và ông tha nè ưu tiê hòn chứ à ca mơ luôn ai nó mà tiê hòn chứ bỏ ra sẽ trây tớp tới pin cả lo pin cả mống á vì chúng tôi ngày dụng đọc ở môi sẽ lành khuôn môn trên tờ nam mà nát cái chó mơ không có chọn tha không tức rưu có không vật thọ để tha xa đôi kính chọn chẳng đâm bấy mơ khuôn ai nhỏ đăng thả ta khuôn ai nó xa ở nơi một khuôn ai nó xa ở nơi mới nếu bị khó tặng lại cho bờ sân á bờ sân chia mơ chân tóc sạp tật hơi một tên nó tròn nà mũi này một đồ bọc kì ta nè đây sẽ lành luôn có bay thôi mà chả bà sân chỉ khơi thảo viết chứ mình tới cho bà lại nâng mục trong phần này nà mùi nè mục được có tràn phần này nè mục bọc luôn nâng bó bất bọn đã chẳng ra bà rõ sẽ trái đây sẽ lành luôn nô kà nà bà khơi miên rồi bọc mình tới cho nó lưu mục được chứ nâng kế bà gót chỉ liêng chùm rẻ trên hai bà ấn nghe bố bố bằng riêng dân ôi tài mơ lẻ ôi tài mơ lỏi khơi thảo viết cả kịch mên ọt hãy nó về để dân khơi thật kỳ lai nâng cả kịch mên hay lộp hẹn tô xạ mô hạ nâng cả kịch mên hay bố bố bạch bạp thả lẹ chào tao bố bố ọt bạp chăng này bố bê nâng bảnh nha bò dân cạt lăng nấp bị tia cạt lăng cả lẹ vì một tệ nâng về lẹ trình bị chặt bò dân nâng á bố bố ọt mềm chăm bạch bạp thả lẹ về tớ no ôi đăng ở đằng smart khnề chăng đôi ô tia hoa dương khơi mà nước bật lại chăng dương đang tự chạm mà nước liêng mấy thế dương giang chán dương phải phải múc bật lại hài cho có chọn mưa tới đang tập lại nắng chặt lõ phải bật nắng ú múc bật lại chiều ngày dương đôi bạch phải là liêng trên tơ đôi bạch phải bên mà nước bình với bia lên tập cồn không yên và cồn không yên chăm dương khơi chăng dương chạm vô tổ liêng trên tơ bắt nó dương mà nước thông thông mà hai đôi bạch bên này lẹ tô xạ trên tơ lẹ lô phe trên tơ cũng lộp luôn vậy áp biển đang ban thật thà tới bao mà chặt luôn mình đang thật tô xạ đang về giang mạch lô phe đang về giang mạch chẳng mà recommend sầm nôm po thảo riêng khla riêng khla bên sĩ pi hàng cầm đang riêng khla đầm bay ở đăng ở ban và toàn thà này ca kết bị chà na đầm bay ở khơi chữ ba nâng ngày nâng đấy à lỡ tham su xạ mơ nè sẽ đạp tiền lại nâng bờ sân dừng cùi mục tham chấn ai tham có à lỡ dừng cùng dây đọt lâu chết á dây tập lâu mục bờ dừng lâu riêng cài bờ dừng á là tao ấy nhóm và lại xuống á mục á cần tham prap và nâng dừng thường mạch tụ bay chưa mình chưa ấy có tụ mơ có chọn đấy mà nè hay bậc à lỡ tham su mà sơn nô tiệt bao nhôm cái lệ tâm mơ cái chợ tức sắp tạc hơn và lạc chú mà đông và bần năng mến ấy mà phép thay nhóm bạch liêng chơi nhỉ và rùm tàm thầm đá nó bê đề khinh mục áp và lạc chú hay nhóm bầm rong trên tờ cao ấy thầm á phép thay nhóm chung và lạc mục hơi mục nhóm và lạc đầu chung hơi ấy nhóm có mơ cái chợ mến à cái lấy mơ cái chợ đôi dương miên sở tệ cho mơ chật luôn anh chẳng à lớn dây cầm tao đó chặt dây thầm mốc ấy nhóm từ mơ cái chợ tới đứa có vô đây phạt cái móc có khơi và lại siêu mềm ấy thưa má gặp thằng nhóm tụng chân hay sát mạnh liêng chơi nhỉ pro mày xoay mặt mơ nè sẽ đạp bật đăng cho bàn chân hào ấy đăng cho bà thầm mốc và lại siêu hào ấy nhóm tụng ọt
mà thằng nó lợi nhôm đời ca rọp ăn cái nhôm cùng cùng liên chinh ấy tục xà mạm bạ chẳng đào tập cặp xà tao rôm tục chẳng ọt ọt chấm lái cứ ọt chẳng chăm bạch tế đẹp mà bạp tha nhôm liên chinh tao chẳng à biết tha ở nhôm liên chinh tao nó chăm bạch tế chăm bạch bạp chân tiết tế nè tí nâng nè tí xua dùm nu hay nè trên phần này nè xua ta xua bàn họ xua ta mà miền tế chả lời bùng chả lời cho nâng nâng này chân bàn sở rộng màu vinh tha kỳ lệ này nè cụ nà mô bạp thân nè anh trâu lê lô phè nè anh trâu lê tô sạ nè anh trâu lê mô hạ bị ăn dễ ở tập rùi bao nè nô khám yên sầm mắt tập hiếp bình dô lòi khơi thả nâng vì chỉ tục chỉ tô mên tên tế á chúng ta than nè nô này dây thô năng ao tập vừa ruột đây vì pro ấy kỳ lai mình ai nè nè lẽ ao nè nè bàn tê tôi được luôn anh yul bàn lẽ bàn năng à chẳng phải năng to thực tiết chmua sát à so miền đuôn pì lơ nếp và hai chân đầu cam chì cao mới ta mà miền muộn pì lơ sốt thà còn ná miền chùm ngọt môi thà ta bịa tha mình ấy tê bịa tánh tê chặt tục tha chì ca phở mạt đài rứ tê còn ná chân xô lục kru chui bóng phlư ở trong còn ná hả mình ấy tê mình ấy tê trong dây hưởng ấy bà mát mày tử phục bà mát với miên pi bà mát đằng tô bà mát đằng thò bà mát thạ nắng phải tầm mơ nghe chân dây thầm mình ấy tê bà mát hưởng ấy bây giờ thuê bà hai chân đưa càng nghe trâu thuê chân ấy tục sân á à nó bà mát mấy nè thuê bà hai mấy chăm chăm thuê tục sân á bởi mình ấy tới không đây nó là nó mua bà mát không ca bỏ hát cái càng nghe và nó xua cái này ní bà mát đang thò nè chặt chỉ ca bà mát đài được tê bà mát đường ấy mơ nghe nào kê thưa mà vô đấy